Bagumyabanga. Turaja gutega yompi ijambo nyamukuru ry'urubanza uno munsi rija gushikirizwa na nyakubahwa umunyamabanga mukuru w'umugambi wacu CNDD-FDD. Iryo jambo riheze, haja gukurikira ibibazo byaba bihari. Ibibazo navyo murabizi ko bikurikirwa n'inyishu. Ikindi nashaka kubashikiriza ni uko ikiganiro kija kuba mu rurimi rw'Ikirundi. Gera c'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD, nka nyakubahwa mugize inama nkuru y'inararibonye, nka nyakubahwa mugize ubuserukizi bw'umugambwe wacu CNDD-FDD, nka nyakubahwa bashinga amateka, bakenguza amateka, nka nyakubahwa bashikiranganji mwaje kwifatanya natwe kuri uyu munsi, nka nyakubahwa muserukira inzego zinyuranye mu mugambwe CNDD-FDD, na nyakubahwa mwaje muserukira ibihugu byanyu n'amashyirahamwe, nka nyakubahwa mwese muri mu nzego zinyuranye z'igihugu, na nyakubahwa mwaje muserukira imigambwe n'amashyirahamwe adaharanira inyungu za politike, bamenyesha amakuru, batumire bahire, tugiye CNDD-FDD. Ku izina ry'Imana rugira byose, njye n'impuhwe, urukundo n'ikigongwe, mbanje kubaramutsa amahoro y'Imana. Hari ku igenekerezo rya 20 Myandagaro 2016, aho umugambwe CNDD-FDD wasozera ikoraniro kaminuza ridasanzwe ryari ryatanguriye i Ngozi ku magenekerezo ya 18 na 19 Ruheshi 2016. Iryo koraniro rikaba ryashyizeho indongozi nshasha z'umugambwe CNDD-FDD ku rwego rw'igihugu, mu gihe umugambwe wari uherutse gushyiraho inzego ziwurongoye kuva mu nama shingiro, ku mutumba, mu makomine no mu ntara, hisunzwe amategeko mashasha atunganya umugambwe n'ayatunganya ibikorwa umugambwe yaheruka gushyirwako umukono n'ikoraniro kaminuza ryabereye i Ngozi. Kuva kuri iryo genekerezo rero, umugambwe CNDD-FDD ubu turashobora kuvuga ko ufise indongozi nshasha zatowe ngo zikorere mu ngata inzego zari zihejeje ikiringo. Izo ndongozi nshasha zarabisikanije n'izahahora mu mahoro n'umutekano ntangere. Aho hakaba hari ku igerekerezo rya 24 Myandagaro mu 2016. Ico rero kikaba cyabaye ikimenyetso kitabesha cy'uko umugambwe CNDD-FDD ingendo ya demokarasi yamaze gushinga imizi, bikaba vyobera n'icigwa n'abandi Barundi. Tugitorwa kuba umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD, twaciye dushikiriza abagumyabanga ndetse n'Abarundi n'abanyamahanga intumbero nshasha umugambwe CNDD-FDD igihe ugiye gukurikira nayo. Imigambi ikaba ari ishingiye ahanini ku gukunda igihugu, ugukomeza ubumwe hagati ya bene Burundi, na cane cane bishingiye mu bikorwa vy'iterambere rusangi, ukuba akarorero keza, ukugwanya ubukene wo mwasi igihugu c'u Burundi gisigaranye, uguhindura ingendo n'inyifato, be no mu kurwanya ukurya ibiturire no gusesagura itunga rya leta. Mu itunganywa ry'ibikorwa, ubuserukizi bukuru bw'umugambwe buratunganya kundwi kundwi. Inama zirimbura ivyaranguwe mu ndwi iba irangiye no gutunganya ibindi bikorwa vy'iyindi ndwi ikurikira. Haratunganywa kandi n'inama zihuza ubuserukizi bukuru bw'umugambwe CNDD-FDD n'abanyamabanga b'umugambwe CNDD-FDD mu ntara uko ukwezi guheze, mu ntumbero yo kurimbura kandi ivyaranguwe mu kwezi kugira ngo dutegekanye ibizorangurwa mu kwezi gukurikira. Twabamenyesha kandi ko abagize ubuserukizi bukuru bw'umugambwe bagiye baratunganya igihe cyose bikenewe amanama ku ndongozi nkuru nkuru zirongoye inzego z'igihugu batowe mu mugambwe CNDD-FDD. Mw'irangurwa ry'imigambi twiyemeje, ubuserukizi bukuru bw'umugambwe CNDD-FDD ku rwego rw'igihugu bwaciye bwihutira kugira ingendo mu ntara zose zigize igihugu cy'u Burundi, mbere tukaba twarifatanya n'abenegihugu bose mu bikorwa by'iterambere rusange. Icatunejereje ni uko mu ntara zitari nke twasanga abandi barongoye imigambwe baje kwifatanya n'abagumyabanga muri ivyo bikorwa, tukaba twarabateye intege mu kubamenyesha ko inyubako rusangi zubakwa na bose kuko bose barazisangira. Mu ntara rero zigize Uburundi twarakoresheje amanama abarongoye abandi mu mugambwe kuva ku nzego zo hasi. Muri izo nama twarabashikiriza intumbero nshasha umugambwe CNDD-FDD ugiye gukurikira, aho mbere twaranabaha impanuro ku bijyanye no gukunda igihugu, kurwanya ubunebwe, kugira urunani rw'intamenwa, kurwanya ibiturire no gusesagura amatungo ya leta. Twarabamenyesha ko abazohindura ingendo, abatazohindura ingendo bazofatirwa ibihano ruhasha. Twarahamagarira Abarundi bahunze guhunguka baze kubaka igihugu cyabo. Izo ngendo kari akaryo ko gusaba abagumyabanga kuba akarorero keza, tukabwira n'abandi banywanyi b'iyindi migambwe ko nabo nyene bobana neza kuko dusangiye vyinshi. Twarahanuye yuko ibiduhuza ari byo vyinshi kurusha ibidutandukanya. Ivyo turuhuriyeko ni nk'igihugu kimwe, imico n'akaranga, ururimi rumwe n'ibindi, kandi ko imbere y'uko tuba abanyamigambwe twese twabanje kuba turi Abarundi. Muri izo nama kandi tuhamagariye abagumyabanga bize amashure, na cane cane abizigiwe bakazezwa amabanga akomeye, gukunda iyo bavuka, bareke kuguma mu bisagara. Abagumyabanga basabwa kuba bazwi neza mu mamuko yabo, ari naco gituma n'imigwi nshigikira mugambwe, groupe de front, isigaye ikorera mu ntara. Hambavu y'ivyo, intumwa z'umugambwe CNDD-FDD zaragendeye abagize ibisata vy'umugambwe CNDD-FDD bari mu bihugu vya Buraya mu ntumbero yo kubashikiriza imigambi mishasha y'umugambwe. Muri izo ngendo zo hagati mu gihugu vyaduha akaryo ko kuganira n'abantu batari bake bakurikiranira hafi ubuzima bw'igihugu, baba abajejwe intwaro, abari mu mashyirahamwe adahanira inyungu za politike, amadini, mbere n'abikorera utwabo. Twaranezerejwe n'uko twayaga dushyira hamwe, mbere nkaba novuga ntakekeranya ko ubu ata bantu bakirabana ribi na CNDD-FDD, bikaba bidutera intege. Ku bijyanye n'imigenderanire, ubuserukizi bukuru bw'umugambwe CNDD-FDD. Bwaragize ingendo mu mahanga, turongera turakurikira turakira abashitsi batandukanye. Twaragendeye igihugu ca Tanzania, tukaba twaboneyeho no kuganira n'abarongoye umugambwe CCM uri ku butegetsi muri Tanzania. Twaraganiriye vyinshi ku bijanye no gukomeza imigenderanire n'ubucuti hagati y'imigambwe yacu CCM na CNDD-FDD. Muri ico gihugu nyene twaritavye ubutumire bw'umuhuza mu biganiro bihuza Abarundi, nyenecubahiro Benjamin Mkapa, yahoze arongoye igihugu ca Tanzania. Uwo nawe akaba yadutumiye mu gihe twaheruka kugirana inama n'intumwa ziwe mu biro bikuru vy'umugambwe CNDD-FDD ngaho i Bujumbura. Umuhuza twaraganiriye dushira hamwe mbere, ubu akaba ariko aratunganya irindi sango. Ku bwacu twifuza ko iryo sango ryoherana n'umwumvikano kugira ngo ribe irya nyuma rizoba ribereye hanze y'igihugu. Ubuserukizi bukuru bw'umugambwe CNDD-FDD bwarahaye imibonano abaserukira ibihugu vyabo mu Burundi batari bake, be n'abaserukira amashyirahamwe mpuzamakungu mu Burundi. Vyabaye akaryo ko gushikiriza ukuri ku Burundi no kuyaga ku bijanye n'iterambere rirama. Aho hose kwari kugira ngo tubamenyeshe iceyi Burundi bwambitswe kubera inyungu z'abanyepolitike bamwe bamwe n'abanyamahanga. Intumwa z'umugambwe CNDD-FDD zikaba zimaze kubonana n'intumwa z'ibihugu bitari bike vya Buraya, haba hagati mu gihugu canke hanze y'Uburundi. Muri iyo mibonano turafise icizere ko ivyo bihugu bizotahura, ndetse imigenderanire igasubira uko yamye, kuko ukuri kurateba ariko impera n'imperuka kugatsinda ikinyoma. Twaranezerejwe kandi ko twasanze hari ibihugu bitagiye burundu, biguma bikora ku giti cavyo. Ntitwokwibagira kumenyesha kandi ko mu ntango z'ukwezi kuraye kurangiye twakiriye abaserukiye urwego rw'abashingwamanza ba Afurika, aho bari baje guhinyuza amarementanya yari amaze iminsi yambika iceyi umugambwe CNDD-FDD n'umuhari w'urwaruka rw'Imbonerakure, yari amaze iminsi ashikirizwa n'abasi ba demokarasi bafatanije n'amashyirahamwe mpuzamakungu amwe amwe ku rubuga ngurukanabumenyi no mu binyamakuru. Izo ntumwa zikaba zaragenzuye iyo ngoro yose, icumba ku kindi, ariko bakaba basanze cari ikinyoma cambaye ubusa. Bo nyene baravyiboneye, bongera barabimenyesha icese ko ivyavuzwe ari ikinyoma cambaye ubusa. Abagize ubuserukizi bukuru bw'umugambwe baritabiriye kandi amanama yabahuje n'abarongoye iyindi migambwe, kakaba kabaye akaryo ko kumenyana no kumenyerana, hakaba ubu hari umwumvikano ntangere hagati y'abakuru b'imigambwe. N'ikimenyamenya mwabonye yuko abatari bake baje kudushigikira kuri uyu munsi. Twabamenyesha ko ivyaranguwe n'ubuserukizi bukuru bw'umugambwe CNDD-FDD mu minsi 100 ari vyinshi kandi bishimishije cyane. None muti ubu ibintu bimeze gute mu gihugu? Turashimishwa nuko hari umwumvikano ntangere hagati y'abanyamigambwe. Ni iteka ku banyepolitike iyo bamaze kurengera ibibatandukanya bagatora ibibahuza. Ubu twavuga ko akayaga keza gahita hagati y'amashyirahamwe atari make yigenga. Amadini n'abikorera utwabo. Turanezerezwa kandi n'umwumvikano uri hagati y'abenegihugu na leta, ndetse no hagati yabo nyene. Ivyo bikaba bibonekera ku ngene bitaba ibikorwa rusangi biguma vyijukirwa. Turavye ingendo intumwa z'ibihugu bitari bike ziriko ziragira mu Burundi, biratanga icyizere ko ibintu bigiye guhinduka, kuko ukuri kuriko kuramenyekana. Turashima kandi ko abahunze batari bake baguma bahunguka, kanatsinda nta kindi, nta bundi bukiriro bafise atari mu gihugu c'amavukiro. Naho biri uko, haracariho abafise agatimatare batarotera neza igihugu cacu. Muri abo harimwo abanyamahanga bamwe basesa nkuyoze, basukirwa mu cogeje n'Abarundi bampemuke ndamuke. Nico gituma twiyamirije abakirota guturira Uburundi badahengeshanya kubucira imizi kuzimu. Turateye ivyatsi kandi akarwi k'intagondwa karaye gahatswe gusubira gukora mu nda Uburundi mu gushaka kugandagura umuhanuzi mukuru w'umukuru w'igihugu. Twarumvise abanyamahanga baciye babigira icitwazo ngo nihabe ibiganiro n'abashatse gutembagaza ubutegetsi kwa 13 Rusama 2015. Abo rero twashaka kubagabisha ko Abarundi bamaze gufata inzira yo kubaka igihugu gishingiye ku mategeko. Uwuzokora icaha ntazahirahire ngo hazoba ibiganiro ngo bace bamureka uko. Dusabye leta ko yokomeza riho ubutungane, igahana bimwe vya ruhasha abo bose bakigira ubwicanyi ubuhizi. Tubivuge tubisubire, turazi ko bamwe mu Barundi batarajijuka, bagihahamiye gushikira ubutegetsi ku nguvu. Abo rero bashigikiwe n'ibihugu bimwe bimwe n'amashyirahamwe mpuzamakungu amwe amwe badasiba kuremeka inteba ishushe ubutegetsi. Aha twotanga akarorero ku vyegeranyo vy'ibinyoma biherutse gushikirizwa n'ishyirahamwe mpuzamakungu FIDH rifatanije n'ishyirahamwe ry'igiteka, ngo mu Burundi hariko hategurwa ihonyabwoko. Mwarumvise kandi n'abahinga batatu b'umugwi ujejwe agateka ka muntu mw'ishyirahamwe mpuzamakungu ONU basohoye icegeranyo cuzuye ububeshi n'ibinyoma vyambika ibara leta y'u Burundi, umugambwe CNDD-FDD n'Imbonerakure, mbere abenegihugu na leta y'u Burundi bakaba barabiteye ivyatsi. Biradutangaza kubona ayo mashyirahamwe ataco yigeze avuga, kandi tuzi ko hari imigambwe yemanze ko ihengamiye, yaremanze ku mugaragaro ko ihengamiye ku bwoko, ariko ayo mashyirahamwe nta na kimwe yigeze ayivugako. Ko twabonye abagumutsi baturiye abantu babona, bishe abantu bakabahamba mu kinogo kimwe, ariko ayo mashyirahamwe ataco yigeze ayivugako, ahubwo akingira abo bicanyi ngo ubutungane ntibubashengeze. Tuboneyeho rero akaryo ko gukeza leta yo yabonye kare umugambi mubi uri urategurirwa Abarundi. Yarafashe ingingo ibereye yo kubavanura n'amasezerano y'i Roma ashinga sentare mpanavyaha mpuzamakungu CPI. Rirya rementanya bari bakoze nta kindi bashaka atari uguta mu mvuto imboneza z'igihugu kugira ngo abenegihugu basubiраnemwo, hanyuma igihugu kibe nka kujya kwa Libiya. Turashimira kandi. Abamenyesha amakuru barakoze uko bashoboye, bakarondera amakuru kugira ngo bashikirize inkuru y'imvaho. Barakoze neza bisunze amategeko agenga umwuga wabo, tukabasaba kwamana ntaryo bavugisha ukuri, berekana ko Uburundi ari nyabagendwa, bongere babuheshe izina ryiza mu makungu. Natwe tukaba tubemereye kubabera hafi igihe cyose bazoba badukeneye ko umuco. Ntitwoheraheza rino jambo tuterekanye aho duhagaze ku bibazo nkoramutima biraba igihugu cyacu. Ubwa mbere, ku bijyanye no gusubiza hamwe kw'Abarundi, umugambwe CNDD-FDD uremeza neza ko Abarundi twamye turi umwe. Turemera kandi k'agatima k'amacakubiri katewe n'abakavantara mu gihugu cyacu atari ubwome. Nico gituma twihaye intumbero yo gukora ibishoboka byose kugira ngo Abarundi basubire ku vyamye biduhuza kuva kera na rindi, navyo bikaba ari igihugu, akaranga n'ubutegetsi. Muri ivyo vyose turemeza ko ata bwoko buba bubi, ahubwo ubutegetsi bubi nibwo bujyanisha bose rimwe. Umugambwe CNDD-FDD uzokwamana ntaryo uharanira uburongozi bwizewe n'abenegihugu, nabwo akaba atahandi bwamuka atari mu matora. Ni ngombwa ko abarongora abandi baca mu matora, mbere bagasubira no kuhaca igihe kigeze, kugira ngo bipime bamenye yuko abenegihugu bakibafitiye icizere. Bakoze nabi bakabagayira, bakoze neza naho bakabashimira. Kugira rero tuvavanure n'akahise kabi ngo dushobore kwinjira mu buzima bwa kazoza, turateye intege umugwi wo kumenya ukuri no kurekuriranira. Turazi ko hariho Abarundi n'abanyamahanga batinya ukuri, kuko amabi yakorewe Abarundi arabishe. Ntibamenye ko ata kindi kizokiza Uburundi atari ugushira ukuri ahabona. Tumenye kandi ko inama twokwigira mu kuvavanura n'akahise kabi izova mu kuri tuzoba twamenye. Turashyigikiye kandi ibiganiro bihuza Abarundi, kuko niko karanga kamye gafasha gutatura amatati mu bose rimwe. Turazi ko Abarundi ata kindi dupfa atari ubukene. Nitwemera rero tukanama rimwe mu kurwanya ubukene, nta mvo n'imwe izosubira kutujyanisha. Ibiganiro rero birakenewe, nico gituma twasavye umuhuza ko yotuzanira Abarundi bose badahigwa n'ubutungane kugira ngo tuje inama ya kazoza. Twohimbagwa umwaka buca utangura tuwusangirira hamwe kandi twiyumvira ingene tuzotunganya amatora y'2020. Ni muri iyo ntumbero dusubiriye gusaba ko Abarundi bahiye coba kubera ibihuha vyashikirijwe n'abasi ba demokarasi mu mwaka uheze w'2015 ko bohunguka bakagaruka bakifatanya n'Abarundi bene wabo kugira ngo twubake igihugu cyacu, nk'uko umukuru w'igihugu yama yarivuze: nta wundi azoza kutwubakira igihugu cyacu atari twebwe nyene bene co. Eka n'abanyepolitike bahunze igihugu cyabo turabasaba gutaha kwitegurira amatora y'2020. Ivyotegurwa ni vyinshi, kuko baribuka ko hari ikivi twasize hagati cyo guhindura ibwirizwa shingiro kugira ngo. Rihure n'ibihe Uburundi bugezemo. Igihe bagira urupapuro rw'inzira rwa Kayanza, barabizi ko ico gikorwa cari gitegekanijwe. Nta muntu rero yogira ubwoba bw'ihinduka ry'ibwirizwa nshingiro, kuko ni umwitwarariko wa bose. Ku kibazo c'amahoro n'umutekano, turakeza inzego z'umutekano kubwira bakorana ico bajejwe, tukaba dusaba abenegihugu kubafata mu mugongo mu gukurikiranira hagufi inkozi z'ikibi aho ziri hose. Turazi ko bamwe bama bashaka ko amaraso aseseka batabibona neza, ariko abenegihugu nibakomere ku muheto, uburuhiro bazoteshwa bate. Mu bijanye n'iterambere, umugambwe CNDD-FDD wemera iterambere rikomoka ku mwenegihugu hanyuma rikamugarukako. Ni ngombwa ko umwenegihugu abona ingaruka z'akuya yabize kugira ngo igihugu gitere imbere. Leta rero isabwa gukora ibishoboka byose kugira ngo isubirize mu nkoko abenegihugu ku mwimbu baba bararondeye. Turashimiye leta ko yumvise ako kamo katewe n'umugambwe mu gukomorera amakomine imiliyoni 500 uko umwaka utashe, tukaba dusaba ababijejwe ko bokora ibishoboka byose kugira ngo ayo mafaranga yose abere kirumara abenegihugu. Ariko rero n'imburakimazi zigasabwa ko zikubita agashi, zikijukira ibikorwa, kuko kurya ivyo utabiriye akuya ni nko konka amaraso y'ababiruhiye. Ni muri iyo ntumbero duhamagariye abakozi bose, baba ba leta canke abikorera utwabo, gukora bivuye inyuma kugira ngo tugwize umwimbu, hanyuma igihugu gitere imbere. Ni no kuri iryo jambo nashaka gusozerera ko nshimira abo dukorana mu buserukizi bukuru bw'umugambwe, nkengurukira n'abagumyabanga bose iyo bava bakagera ku mwitwarariko bafise wo gushyira mu ngiro imigambi ya CNDD-FDD. Turashimira Abarundi bose, na cane cane abanyamigambwe n'amashyirahamwe adaheranira inyungu za politiki, ku ingene bitwararika kwama bariko barakorana n'umugambwe CNDD-FDD. Ahacu tukaba tubemereye rero ko tuzokwama tuja inama, tuzokwama twumviriza impanuro zabo kugira ngo igihugu cacu tucubakire hamwe, hanyuma tuze tugere mu matora y'2020 atawanja wangura, tuzi yuko haburana babiri hagatsinda umwe, kandi guhiganwa bidatuma haza inzankano. Turashimiye Abarundi bose rero ku bakunda amahoro, ku nyifato badahengeshanya kwerekana igihe cyose haje abashaka gutobera igihugu. Niharambe igihugu cyacu cy'u Burundi, Imana yabuduhaye ibudutungire. Murakoze, Imana ibahezagire.